temple de l'amitié. 1732. Au fond d'un bois à la paix consacrée, ces jours heureux de la cour ignorée, s'élève un temple où l'art et ses prestiges n'étalent point l'orgueil de leurs prodiges, où rien ne trompe et n'éblouit les yeux, où tout est vrai, simple et fait pour les dieux. De beaux Gaulois de leurs mains le fondèrent, à l'amitié leur cœur le dédièrent. Las, ils pensaient dans leur crédulité que par leur race ils seraient fréquentés. En vieux langage on voit sur la façade les noms sacrés d'Oreste et de Pylade, les médaillons du bon Pirithous, du sage Achat et du tendre Nisus, tous grands héros, tous amis véritables. Ces noms sont beaux, mais ils sont dans les fables. Les doctes sœurs ne chantent qu'en ces lieux, car on les siffle au superbe empyrée. On n'y voit point Mars et sa citérée, car la discorde est toujours avec eux. L'amitié vit avec très peu de dieux. À ses côtés, sa fidèle interprète, la vérité, charitable et discrète, toujours utile à qui veut l'écouter, attend en vain qu'on l'ose consulter. Nul ne l'approche, et chacun la regrette. Par contenance, un livre est dans ses mains, où sont écrits les bienfaits des humains, doux monuments d'estime et de tendresse, donnés sans faste, acceptés sans bassesse, du protecteur noblement oublié, du protégé sans regret publié. C'est des vertus l'histoire la plus pure. L'histoire est courte et le livre est réduit à 2 feuillets de gothique écriture qu'on n'entend plus et que le temps détruit. Hors des humains que j'ai donc la manie, toute amitié de leur cœur est bannie. Et cependant on les entend toujours, de ce beau nom décorer leur discours. Ses ennemis ne jurent que par elle, en la fuyant chacun si dit fidèle. Ainsi qu'on voit, de vers l'état romain, des indévots chapelets à la main. De leurs propos la déesse en colère, voulut enfin que ces mignons chéris, si contents d'elle et si sûrs de lui plaire, vinssent la voir en son sacré pourpris. Fixa le jour et promit un beau prix pour chaque couple au cœur noble, sincère, tendre comme elle et digne d'être admis, s'il se pouvait, au rang des vrais amis. Au jour nommé, viennent d'un vol rapide tous nos Français que la nouveauté guide, un peuple immense inonde le parvis. Le temple s'ouvre, on vit d'abord paraître 2 courtisans par l'intérêt unis. Par l'amitié, tous 2 le croyaient l'être. Vint un courrier qui dit qu'auprès du maître vaquait alors un beau poste d'honneur, un noble emploi de valet grand seigneur. Nos 2 amis poliment se quittèrent, déesse et pré et temple abandonnèrent. Chacun des 2 en son âme jurant d'anéantir son très cher concurrent. 4 dévots à la mine discrète, dos en arcade et missel à la main, unis en Dieu de charité parfaite et tout brûlant de l'amour du prochain, psalmodiaient et bâillaient en chemin. L'un, riche abbé, prélat à l'œil lubrique, au menton triple, au col apoplectique, pour engraisser des dîmes de Sion, oppressé fut d'une indigestion. On confessa mon vieux ladre au plus vite. D'huile il fut oint, aspergé d'eau bénite, dûment lesté par le curé du lieu, pour son voyage au pays du bon Dieu. Ses 3 amis gaiement lui marmottèrent un orimus, en leur cœur convoitèrent son bénéfice, et vers la cour trottèrent. Puis chacun d'eux, dévotement rival, en se jurant fraternité sincère, les yeux baissés va chez le cardinal, de jansénisme accusé son confrère. Gai et brillant, après un long repas, 2 jeunes gens, se tenant sous les bras, lisant tout haut des lettres de leur belle, d'un air galant leur figure étalait, et, détonnant quelques chansons nouvelles, ainsi qu'au bal à l'hôtel ils allaient. Nos étourdis pour rien s'y querellèrent, de l'amitié l'hôtel ensanglantèrent, et le moins fou laissa tout éperdu,
son tendre ami sur la place étendue. Plus loin venaient, d'un air de complaisance, Lise et Chloé, qui, dès leur tendre enfance, se confiaient leur plaisir, leur humeur et tous ces riens qui remplissent leur cœur, se caressant, se parlant sans rien dire, et sans sujet toujours prêt à rire. Mais toutes deux avaient le même amant. À son nom seul, aux merveilles soudaines, Lise et Chloé prirent tout doucement le grand chemin du temple de la haine. Enfin Zahir y parut à son tour, avec ses yeux où languit la mollesse, où le plaisir brille avec la tendresse. Ah, que d'ennui, dit-elle en ce séjour, que fait ici cette triste déesse. Tout y languit, je n'y vois point l'amour. Elle sortit, 20 rivaux la suivirent, sur le chemin 20 beautés en gémirent. Dieu sait alors où ma Zahir alla, de l'amitié le prix fut laissé là. Et la déesse en tout lieu célébrée, jamais connue et toujours désirée, gela de froid sur ses sacrés autels. J'en suis fâché pour les pauvres mortels. Mon cœur, ami charmant et sage, au vôtre n'était point lié, lorsque j'ai dit qu'à l'amitié, nul mortel ne rendait hommage. Elle a maintenant à sa cour 2 cœurs dignes du premier âge. Hélas, le véritable amour en a-t-il beaucoup d'avantages?